hace bastante difícil hablar de Eduardo, porque uno piensa que ya se ha dicho todo acerca de él. Pero, adquirido el compromiso, me viene a la memoria una de las últimas exposiciones importantes que hizo Eduardo Meissner en la Casa del Arte. Y evocando esa muestra, de repente surgen una infinidad de imágenes de estos distintos temas en que veo esta maravillosa coherencia que ha tenido siempre la obra de Eduardo. Desde los primeros trabajos se percibe en él esta lucidez y esta voluntad de un plan. La Agrupación de Pintores y Escultores de Concepción, APEC, ha querido designar al colega Eduardo Meissner por su amplia trayectoria en el ámbito de la cultura y las artes. Y para eso quiero entregarle un galvano recordatorio. Muchas gracias. Meissner octogenario. Decía Saramago que el destino de todo papel nuevo es comenzar a envejecer. Hoy más que nunca, cuando Meissner se vuelve octogenario, podemos celebrar que su papel se opone decididamente a su destino. Nada ha sido casual, ni en sus palabras, ni en sus pinturas. Nada ha sido casual, ni en sus cátedras académicas, ni en sus fantasías literarias. El destino de Meissner ha sido siempre una forma de oposición. Su destino aparece como un andamiaje barroco que protege una sencilla, tal vez demasiado modesta, reacción ante sus propias circunstancias. Creo que, en contra del axioma de Saramago, el papel de Meissner no se gasta, no se reduce, no declina con el tiempo. El trabajo de Meissner siempre habla de lo mismo, usando formas y modales dispares. Yo fui un pintor ingenuo. Bueno, me acaban de recién de nominar también ingenuo. Y es que yo creo que la ingenuidad es una excelente cualidad. Bueno, ay, ya me estoy ahora dando ínfula, ¿cierto? No, yo no creo que, bueno, digámoslo de esa manera, yo no creo que la ingenuidad sea una mala actitud, una mala cualidad, o una cualidad, qué sé yo, defectuosa o imperfecta. Yo creo que la ingenuidad es una gran cualidad y que no debemos perderla nunca, nunca, nunca. Yo creo que todos deberíamos ser ingenuos, morirnos con ingenuidad, estar vivos con ingenuidad, siempre, ser ingenuos, cotidianos.